Já, Kristrún, slæmt tap á heimavelli. Erfiður dagur á skrifstofunni. Heldur betur, ég veit ekki alveg hvað gerðist, þær bara slóðu okkur niður á fyrstu mínútu og svo var ekkert að ná að bæta, við fengum þetta rauða spjald á okkur. Það var svona, við vorum bara seinar í allt og það var bara alls ekki okkar dagur og þetta var algjör aðskilning en við þurfum að ríða okkur í gang. Það er náttúrulega geng á lagið og hertu í bara þegar það voru manni fleiri. Já, þær gerðu það og það var erfitt held ég bara alls staðar. Þær voru með 2 á mann eiginlega alltaf það er mjög erfitt að verjast í en það er bara mikilvægt núna að halda haus, við erum ekki að fara að hengja haus eftir þennan leik og bara upp og áfram. Þetta er búið og gert, við getum ekki gert meira í þessu núna. Þannig. Sástu brotið sem Júlía var ekki út af fyrir? Nei, ég var að hlaupa í hináttina þannig ég sá ekki neitt, þannig að ég sá allt í einu bara seinna gula og svo rautt, þannig að ég skil ekki alveg hvað átti sér stað, ég þarf að skoða það, þannig að ég kannski tjá mig lítið það en þetta var sorglegt bara. En hvernig svona finnst þér liðið svona yfirleitt bara vera að standa sig? Þið eru taplausar fram að þessum leik, bara byrjuð mótið ágætlega og eitthvað kippt niður á jörðina hérna í kvöld? Já, ég held það sem er kannski, ég veit það ekki, vonandi er það lán í óláni en við erum búin að vera góðar og ég er búin að vera mjög ánægð með frammistöðu liðsins, sérstaklega í síðasta leik. En já, uppleikið í dag gekk ekki og við vorum bara ekki mætta til leiks þannig að við lærum á þessu og getum lært fullt. Það er bara næsti leikur. Það er alltaf næsti leikur.